Matondo, matondo diaka kwa Tata Nzambi Mpungu Tulendo, wavanga zulu ye nza. Ampangi zame, mvutukidi diaka muna mokena fioti e mambu mavova e mpovi. E mambu mavova mpovi muna nkanda u Salomão, e mwana u rei David. Si tumokena fioti muna toma zaya vo, muna temi dina vo, e dina wulu vakidi. Kuzaidi ko vo dina wulu ndiona muntu vakidi dio, i yandi ukota muna wulu. E dina e wulu vakidi nge mama vo nge tata, e lumbu kinkaka nge mosi ukota muna dina wulu. Ntangu zinkaka muntu vakidi wulu, mu lusambulu kalekilanga, mu lusambulu kasikamenanga. E wewa e ngeye vo umvakidi e dina e wulu, e wulu diakuvakidi, ngeye mosi uziama muna wulu. I dina vo e unu e temi tuna diau, i diadi vo e wulu diaku dina vakidi, i diau kulumuka ngeye mosi, i diau pa uziama. Tuna muna nkanda u Mpovi, e nkanda Mpovi, nkanda Provérbio, e nkanda Provérbio, i wau tuzolela tumokena mu nsuka wau, muna toma zaya vo, e muntu ndiona uvanganga mambia, kinsendu kabakanga. Mu mona tuna vava nza yayi mambote makumini mambia, e mambia makumini mambote. Ntangu zinkaka mpangi zame, gatu gena tukalanga gau muna zinzo, vo nkento ya yakala. Evo yakala wambote kakalanga, e nkento kakakala wambote ko muna kati ki ntima andi, mu yakala diandi. Evo e nkundi akukalanga yandi. Ntangu zinkaka, e nkundi zola katoma kuzolanga, wau kansi ngeye kuzolanga nkundi aku ko muna nzola yambote. E nkundi ndiona umenganga nkweno kakwisanga mambu mambote katoma kwisanga mau, ngindu zimbote katoma kwisanga zau, kansi vo e muna ntima andi, muna kati kia ntima miandi, e mena mambu kabanzanga mu ngeye, yandi mosi kaka zeye mo, yo Tata Nzambi. I dina vo e nkanda Nzambi utukambidi vo tutoma keba, tutoma tala, pwete a muntu ndiona uswamini muna kati ki ntima andi, kulendi sa zaya mavanga mena kena mau ko. I dina vo tukeba. Evo diambu diaku wazayisanga nkundi aku, e nkundi aku kumuna kaka kumunanga, ufeti keba vo e ndioyo nkundi ngina yandi, ka nkundi wambote kwandi ko. Esi inyambula, insisa kunda e mono ikontinuara e nzila yina mvwidi e mfunu. I dina vo ampangi zame, mu mona tuna, ntangu zinkaka nkento muna nzo yakala diandi, mu sisa kena yakala diandi, mu vaika kena ku nganda, mu kwenda vaika kena yakala dinkaka. Tuvilula ntima mietu pwete mu kwenda tuna mu nzo Nzambi, mu monika tuna bonso vo, e yetu asambidi. Wau kati vo muna toma tala, katuta zikula e mambu ma Nzambi ko. Zayanga vo nge tata vo nge mama, e dina wulu uvakanga, e lumbu si wakulumuka muna dina wulu. O ukwisanga i mavanga mambote muna ntadisi gana wa Nzambi, me e mambu mena wavanganga, malembu nsongi, malembu mfunu, ka mavananga luzitusu kwa Tata Nzambi ko, vo ko wantu wena wakalanga gau. Amene. E mpangi zame, tuvutukidi diaka mu vova vo e ntangu yayi, ka ntangu ya leka tolo ko, e ntangu ya sikama yafwene. E ampangi ame, tusikama, tukengela, tutala. Apostolo Paulo mu kutukamba kena vo, tukala atelema kasi vo katukali alambalala ko. Tuzibula meso metu makala mazibuka kasi e meso metu ka makadi makangama ko. Evo meso metu makangama makala, katukalanga mona e bina biabionsono bina luta, i bina bina kwiza ve. I dina vo tukala kintwadi muna mambu ma Nzambi, tutanga nkanda Nzambi ntangu zawonsono, lumbu ya ukulu, bosi wau e Josué utukamba vo muna nkanda wa Josué, nzila 1, kapu kia mosi muna nzila ya nana. Evo e wa nkanda Nzambi luzibula wo e ntangu ka imani ko, luzibula wo lumbu yawonsono, luzibula, lutanga, lumona e mambu ma luvuluzu, e mena maswama e muna nkanda Nzambi. I dina vo mu toma mona tuna, e gatu ate sambila, mu sambila gena vo disu ku nsi a lukaya gena diau. E wau ate kwenda sambidi kati, a mambu mena ate kwenda sambidi mankaka, e mavanga mau pe mankaka mena. Wakati gana Nzambi ngiza kuluzaiza vo, e ngeye wau uzolele kwaku wavuluka mama vo tata, katuka muna luvunu, katuka muna bia bionsono bina bilembwa nsongi, e bina ka bivananga e Nzambi e yenga ko. Evo katukidi muna nzila zilembo nsongi, e mama ya tata si luvuluzwa. E po e wau mu mona tuna, e luvunu vo ka luna mu gana ko, mwa ngudi, e luvunu vo ka luna lwa ngudi ko, mu gana. A ngudi mu toma didisa gena masa. A ngudi, lubakidi e mi kienu kinene, lulosele kio. Mu diambu mu sisa luna e gana, sutu gena a ngudi gena vo kakalanga diaka ya yakala ko. Asisanga gana gau ntangu zawonsono, yela vavi e mambu mankaka kuna nganda. Wakasi mono unu ngiza kulukamba vo lukeba. E nkanda Nzambi ulunungu una. E dina ulu ngeye mosi te vaka ngeye mama. E lumbu ukala ku ntwala e ulu, o uvutukisa manima, e si ubwa muna ulu dina vakidi. Zayanga vo e nzila zaku zina te kwende, ka nzila zili vuluzu ko, e mama kakalosa gana ko, e mama nsusu yandi, gana kasangisanga, kakotisanga muna nsi a zimava. E mama kena modi e mvuka mina mibokulwanga vo nkangati, kangisa kakangisanga gana gandi, e fulu kimosi. Amen, mama. Evo e gana kagena lundulu kia mbote ko muna nzo, evo mama i tata kaluna i ntangu muna kalanga ye gana ko, e gana i dina tuta mwena vo e gana mu beba gena, e gana mu vava gena kinzila yina alendisa landa, e ntangu zinkaka gana muna nzo kabakanga toli dimbote ko, e wakasi gana muna nzo, e tolo dikatu kasu mpasi vo, e mama ya tata kakalanga kintwadi ko, evo e mama ya tata kakalanga fulu kia mosi ko, evo e comportamento ya tata ya mama ka ina ya mbote ko. E mono nzeyi vo e tata vo comportamento ka ina ya mbote ko, e gana mama wakalanga gau. E ngeye mama usala losanga e gana ukangalanga muna ascenseur, e ngeye mama ngiza kuzayisa vo kulumuka muna ascenseur, baka escalier, kangalela muna sikada mama, utoma kangala mu diambu toma lunda gana gaku. Yambula tata o kate kwende lumbu, si kakenda ta kwandi e ntu andi muna banga, e si kakenda ta kiandi e ntu andi muna diaka kinzo. Awa ngeye nge mama, vutuka muna nzo, kala ya gana. Haleluya. E nkento fwete yikika mwinda muna nzo aku. E Mateusi, muna nkanda u Mateusi, kapu 5, muna nzila ya 13 tii muna nzila 16. E yani nkanda Nzambi vovele vo e nge mama, kala e mungwa, e una ukwenda muna madia, e madia mayangidika gana, ye tata, i gatu awonsono, adia mau. Kasi vo nge mama vo mungwa una wasuluka. E mungwa una wasuluka baka abakanga wo, yela walose muna fulu ilemba lo o nsongi, e muna fulu tulosilanga, e yuma yina katudianga diaka ko yina yibebanga. Wakasi e mama, e ndioyu wasambilanga Nzambi, e ndiona walandanga e mambu ma Nzambi, e yone mama, yandi kibeni kwikanga e mwinda muna nzo andi, e mwinda andi kakasianga wo ku nsi a mesa ko, e wau mwinda vena ntandu mesa, i vau ukalanga, mu diambu utoma yikika e nzo andi. Haleluya. Yikika nzo aku mama, yikika nzo aku, kuyambudi ku mwinda wa nzo aku wazima, mu diambu di vo yakala wayende. Kuyambudi ko vo e mwinda wa nzo aku wazima tata, mu diambu vo e mambu nkento kamvenga. Ngisa kuvana courage nge tata ye mama mu lumbu kia unu. Evo nkento wela yikika mwinda kala ya ana aku tata, ka diambu kwandi ko, e Nzambi si kakala yaku. Evo e nge nkento pe e tata wela, yikika mwinda muna nzo aku vo, e tata Nzambi si kakala yaku. Yandi vovela vo katinanga kwani muntu ko. E ngudi yasala ndi fwa, wakati yandi gau kuli gau kakwenda toniengi, agena lembo lo tsongi, agena kamonikanga ko vo, gatu ambote, i yandi gaga gena kalosa, i gau gena katonanga, kakalanga gau kintwadi. E wau, avovele vo e muntu ndiona wambi au kakwizanga kwa ntadisi aku, e mambu kavovanga kibeni makalanga ma luyangalolo, e mena matukanga muna nwa andi, e kasi muna kati kia ntima andi yaya. E mwamu ntima mama masweka ntima, i mau matoma fwatakasanga, i mau matoma bebisanga. Po ufeti baka muntu kibeni, ludidi, lunwini, vena mesa, mamosi, mu dia luna, mu nwa luna kati, e mavanga mandi mena maswama, mu diambu masweka ntima mavondele nza. E mena masweka ntima, i mau matoma na vonda nza ampangi zama. Evo wau ntima wakalanga wazibuka yetu kulu tumonanga, evo mona tumonanga vo, e ndioyu kakanzolele ko, e ndioyu zola katoma kunzolanga. I dina vo, tukala i lusadisu tuyikama muna nkanda Nzambi. E yandi tata Nzambi vovela, agena kala mu mono, mono diaka si ikala mu gau. Egena akala kakala mu mono ko, e mono dikaka kikala kwama ye gau ko. E wau i nkanda Nzambi utavova e mama mambu. Bika tata Nzambi Mpungu Lulendo katoma kutuyikama mu lumbu kia unu. E wa nkanda Nzambi uvovela vo e dina wulu dina wavakanga mu diambu di gana gaku. E dina wulu uvakanga mu diambu di vozinha. E dina wulu uvakanga mu diambu di yakala diaku. Evo dina wulu wavakanga mu diambu di nkento aku. E lumbu kina wazungumuka, ngeye wabwa muna dina wulu. O ubwa muna dina wulu mpangi ama si wakuma modi mpakasa, si wakuma modi nzamba, e muntu kwiza kukatula muna dina wulu, kakakala ko mu diambu, masumu maku madidi, masumu maku makotesa muna wulu. E ntima muntu kibeni wambi au ukalanga. E muna nkanda Jérémie, muna kapu 1, nzila 19. E nkanda Nzambi uvovela vo, e dina wulu dina vakidi ngeye, i mwau kulumuka muna dina wulu. Evo ngeye banza ubanzanga vo diadi wulu mvakidi, e si dikulumuka mama kingandi vo tata kiangandi. Mwene o wele, wendidila mpangi ama, evo e nkundi ama wa nkento, e kina si wavutuka, vovanga vo, e nsa wavutuka manima luvunza lwandi lukosi. Ote kwenda toma zaya vo e kwaku sisidi diaka, e gatu mu toma zinga gena kimbote. Ntangu zinkaka kuna wela nge luvuva mu katu, e gena sidi losa muna nzo. E nge mamu losa nge yakala ya gana. E nge tatu losa nge yakala ya gana. E mbungulu nza mu kuluvingila yina luvilula ntima. Amene. Luvilula ntima bamama, kitata, luvilula ntima. Evo ka luvilwela ntima ko, e sikota zi tata Nzambi zatela mazina mu diambu di yeno. E ndiona muntu kuvananga kidia, i yandi kakukanilanga lumbu ya ukulu vo, si yimvanga mambia, si yimvanga yina pile mama. E nge ivova te kana vo si yimvonda, si yinsia pila ye. A yandi muna lusambulu okasambilanga, okafukamanga, mu kukamba kena tata Nzambi vo, yikama tata Nzambi Mpungu Tulendo, bika watanina tata Nzambi Mpungu Tulendo, bika bawonsono bena kumvava muna kumvanga mambia, makala matuya muna ntu au. Okozika, vais queimar. Vais queimar sem saber, vais queimar. Okozika, ndeko na nga mwasi. Vais queimar um dia. Via uvia muna tuya tu Nzambi. Continuar kaka vanga mambia. Baka dina zinu una diau muna ntima, kotisa. Muntu na kavanga diambu nge ntimu zinini. E nkweno na kawuta ntimu zinini. E mwana na kakwela ntimu zinini. Te mona kaka bonso vo, e mawonsono mena malutanga muna matongo mankaka, gana gaku muna nzo akwela, e mama, kubaka nsendu ko. E mena mambi auvanganga, i mau mena kaka maukala mau, lumbu yaukulu, ivanga Tata Nzambi. Umonanga vo, e diambu ka disovwanga ko muna nzo ama, toma vilula ntima, toma kuditala mama, toma kuditala e nkangalelo zaku, weyi zina. Nkangalelo zaku weyi zina mpangi ama. E nkangalelo zaku weyi zina, e mpova zaku weyi zina. Nge ukwendanga modi nkeu. E nkeu kakotanga vena fwangi, e nkila kuna nganda solola ukunsololanga. E yani muntu usweme, e wakati e nkila andi wasidi. E una nkila, i wau ukutusongisanga vo makulu maswama muna ntima mietu, e Tata Nzambi mona kukutumonanga. E unu lendi vanga kwaku muntu mambi. Awa kati, e makasi ma Nzambi vena matelema mpangi ama keba. Evo mpangi ama wa nkento, vo mpangi ama wa yakala. Kanda na Nzambe kozala likolo na yo. Tata Nzambi Mpungu Tulendo ndio wavanga zulu ya nza sika telema. Yandi ka kazolanga ko vo e goga gana gandi gena kasola. Akunsadilanga muna nsadilo za mbote. E ngeye vo watelema, utelema wanwanisanga e gana Nzambi. E mpangi ama wa nkento vo mpangi ama wa yakala. Ngisa kuzayisa vo keba. E gena Nzambi kasola kasimbwa ko. Evo nge izolola wenda simbi e ngi gena Nzambi kasola, si umona mambu maku mena ka umona kala ko. Si umona vo e Tata Nzambi Mpungu ka ukunzolanga ko, mais e Nzambi gatu gawonsono i gau kazolanga. Mais diambu dimosi ikuluzayisa, a yetu kulu Nzambi utuvanga, mais yetu kulu ka tuna gana Nzambi ko. E nge i una ku nganda, e Nzambi telemana muna nkanda wa Apocalypse. Telemana vena porte diaku yandi vovele vo. Apocalypse, nzila 3, Apocalypse kapu 3, muna nzila 20. Vovele vo e mono ntelemene ova porte ya nzo aku wau mu kuvingila ngina, wanzibulwela ntima yakota. Nani uzibula ntima Tata Nzambi kakota? Nani wavilula ntima? Nani uvilula ntima? Nani vilwela ntima? Mu diambu dikotisa Tata Nzambi Mpungu Tulendo. Kakala yandi ntangu zaukulu, kadia yandi, kanwa yandi. Ene maza wanwa, wanwa i Tata Nzambi. Nani? Nani? Lumbu yakulu muna nsamu. Lumbu yakulu muna luvunu. E ntangu na ifwana na kanga nlele mu tulu, muna zinzo a zima vizinha. E nge vizinha zongola, e mbungulu nza mu kwisa ina, e ntangu yafinamana, e Tata Nzambi si kakwisa bonga e nzo andi Nzambi. E nzo andi Nzambi kakwisa bonga, ka kakwisa nata banku ko, ka kakwisa nata diaka ko, ka kakwisa nata nlela ko, ntima aku kazolola kesa kabonga. I dina vo kavovele muna Apocalypse vo, telemane ova porte, ndiona ukungwa, kanzibulwela mwelo, yakota. Haleluya. E nge ite leka kilu kuzolola zibuka ko kuna kilu, kuzolola katuka ko kuna kilu, sikama. Sikama uvwata nlela kuma kukiele, vwata nlela mia mpembe, e kuma kukiela mpangi zama, tukota muna salu tusala salu ki Tata Nzambi. Akweno ate sambila, e nge imwene ndiona mame, umwene kaleka nzala kunsunika kadianga, mpila ye, e vida wimbota ine, e mono mu sofrimento ngina. Vai sofrer. Vai ficar assim a sofrer. Mpasi kaka ukala zau muna luzingu lwaku mu diambu e ntima una wau una wambote ko. E ntima mbia una wau. E ntima mbia futa kaka wafutanga. Ayandi muna nkanda u Polo, muna nkanda u Romano. Muna kapu 6, Nzila yi 23, e nkanda Nzambi uvovele vo, e ndiona muntu usalanga masumu. A ndiona muntu usalanga masumu, lufwa kafutwanga. Mais a ndiona muntu una muna Yesu usalanga mambota, si kabaka moyo wa mvu ya mvu. Lutoma tanga Romano, muna kapu ki 6, muna nzila 23. Mu kanila una nkwenu aku, mu kuvana kena, muna kudikila una. E wakati nkanda Nzambi wisa kutukamba vo, e dina wulu nge ivakidi, dina wulu nge ivakidi, i dia ukulumuka nge mosi. E gana kwenu na kwela nkanu. E gana kwenu ena ngangu nkanu. E gena te zingila kimbote muna nzo au nkanu. Ntangu zinkaka grupu una kiau ki mabandidu. E kina grupu kiau tindanga, genda vondanga gatu, genda kotanga muna zinzo zi gatu. Genda bonganga nlela yi yuma wateka wodia unwa. Ngeye mu guta una muna nzo aku, gana una gau, familia una yau. Zayanga vo mena mambu uvanganga, mu teka una e familia aku. Mu teka una familia aku. Vai assustar, você vai ficar sozinha. Evo kuvilula ntima ku. E yina yuma ngeye ubonganga muna sia nzo zi ngani, mwivi. I yau kwandi ikuvitumuna. Mbota vo sweka kintinu ki mazulu, mpangi ama. Evo kintinu ki nza yayi uswekanga.